أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хвалда цебе чӀаголъиялдасан хьул къотӀарав чияс гьабизеб суннатаб жо. ЧӀаго хутӀиялдасан хьул къотӀарав чиясе суннатлъула гьадин абун Аллагьасда гьаризе: «Я дир Аллагь, дуца дие кумек гьабе хвалил гучазда ва хвалил мехтелалда данде. Я дир Аллагь, дуца дир мунагьалги чуре, мун дидаги гурхӀа, бищун тӀадегӀанав гьалмагълъиялда дунги нахърегӀизе гьаве», – абун, гьадин Аллагьасда гьарила. Гьединго суннатаб буго, гьал дир дуниялалъул ахирисел гӀужалги кколин абун ракӀалде щвезеги гьабизе, гьел гӀужал лъикӀал гӀамалалда инаризе, каказда тӀадчӀей гьаби, нажасал жалалдасан рикӀкӀалъизеги, гьеб киналъего кӀвараб жигар бахъизеги ккей. Гьелъулъ биччан-бихъан тей гьабиялдасанги цӀунила. Щай абунани, бищунго къабихӀаб ишлъун ккола дуниялалдасан ватӀалъулев гӀужалда ватӀалъулев вукӀинги инсанасда лъан, ватӀахъе вукӀинги лъан, гъул гӀужал заманги гӀадада биччай. Гьеб буго кутакалда къабихӀаб ишлъун рикӀкӀунеб жо шаргӀалда. Хвезе вукӀин, холев вукӀинги лъалев чиясул Аллагьас тӀад лъурал фаризаял жал ругонаниги, гьединго жиндирго тӀабигӀат гӀамал бугониги, гъоб жо кинаниги жо тӀаса-масаго тей. ЦӀакъ къабихӀаб иш буго. Гьединго суннатлъула рукъалъул агьлуялъе васият гьабизеги. Жиндир унтиялдаги, дир хвелалдаги сабруги гьабе нужеца. Гьанже нужеца хасго цӀакъ бахъе дун хвараб мехалда, гӀухӀбахъиялда аскӀобги, гъодин бакӀалда аскӀобги, шаргӀалда данде кколарел жал гьаричӀого тезе цӀакъ бахъе абун, гъодинал васияталги гьаризе лъикӀаб буго. Жаназаялда хадур шаргӀалда рекъечӀел жалги гьаруге, гьанже гӀодуге, гӀорхъолъа арал жал гьаруге абун, гъодинан нилъер жиндирго цебесеб гӀагарлъиялда берцин-берцинго холев вукӀин тараб мехалъ аскӀовеги ахӀун, гьединал васиятал тӀадкъай гьаризеги. Унтарав чи хвалда хӀинкъи бугеб мехалъ гьаризе кколеб жоялъул баян. Гьанже унтарав чи хвелалда хӀинкъараб мехалъ, хвезеги бегьула, хвечӀого вукӀинеги бегьула, хвелалда хӀинкъи буго. Гьанже кин гьабила гъосие? ХӀеренго гьесул тавбуялде хьул лъезе гьабила, гьедин гьабизе суннатаб буго. Гьелъул хӀакъалъулъ хасал калам гьабичӀого дуца тавбу гьабе абун абичӀого гъосда, кин абила гъосда? Бицунеб цо харбилъ ккезабила, гьанже цо тавбуялъул ракӀалде щвезабила, бакка-бахъи гьабила. Гьединго гьесда васияталъул бицина, васият ракӀалде щвезабила, гьабе абун амру гьабичӀого гьаби, гьаб гъосул цо харбилъ ккезабун гъосул бициналде кантӀизавилаго. Аллагьасдехун гьесул пикру берцин гьабизе суннатлъула. Аллагьасул гурхӀел-рахӀмат гьесда ракӀалде щвезабила, гьесул цӀоб гӀатӀидаб букӀинги, гьебги ракӀалде щвезабила гьесда. Гьанже хьул къотӀи тӀаса инабулел гьесул лъикӀал гӀамалалги рехсела, мисалалъе, мун исламалъул агьлу вуго, как балев чи вуго, кӀал кколев чи вуго абун ракӀалде щвезабила, Аллагьги тӀаса лъугьинарищ дуда, мун Аллагьасул хӀукъукъал тӀубалев чи вуго абун гъодинаб хьул лъезабила гъосда, гъозул ракӀалде щвезабила гъосда. Гьесда жиндиего дугӀа гьабиянги гьарила, гьуинал махӀалги гьарила, берцинлъи, бацӀцӀалъиги гьабила гьесда сверухъ аскӀобги, Къуръан цӀалила, Аллагь рехсей лъикӀ гьабила, лъикӀал чагӀазул гӀемер бицина. Гьединал жал гӀемер гьаризе лъикӀарав вуго унтарасда аскӀов хвеялда хӀинкъи бугеб мехалда. Гьанже унтарав чи рухӀ бахъиялъулъ вукӀин лъана, якъинлъана, гьанже рухӀ бахъулеб букӀин. Холев вукӀиналъул гӀаламатал загьирлъараб гӀужалда гьев кванараб хьибилалде вегизавила. Гьесул гьумер къиблаялдехун буссинабила. Чи холев вукӀиналъул гӀаламаталдасан ккола гьесул кӀиялго хӀатӀал риччан ин, гьанже тамахлъи, магӀарзул къалал гьетӀи, кӀиябго къуншби жанирехун ин. Гьал гӀаламатал руго чиясул рухӀ бахъулеб букӀин, холев вукӀиналъул гӀаламатал. Унтарав чи кванараб хьибилалда вегизавизе захӀмалъулеб бугонани, квегӀаб хьибилалдаги вегизавила. Гьедин захӀмалъулеб бугонани, мугъалдаги вегизавила, бетӀералда гъоркьа цо дагьаб борхизавулеб бетӀералда гъоркьа жоги лъун, кӀиялго гъоркьа хӀатӀалги къиблаялдехун вуссинавун, гъодинги вегизавила. Холев чиясда аскӀоб балугълъичӀев лъимер бугонигицин хажиб холев лъимер. Гьелда, гьесда аскӀоб абизе суннатаб буго ла илагьа иллаллагь абун, ла илагьа иллаллагь абун, абе абун абичӀого, просто нилъецаго рагӀизе гъосда рагӀулеб хӀалалда ла илагьа иллаллагь абураб зикру бачина. Саллаллагьу гӀалайгьи аварагас абуна, нуж холев чиясда аскӀор чӀа, гьесда цебе ла илагьа иллаллагьги абе, гьесда алжаналъул рохелги бице, КигӀан хӀалимавги чи хӀайранлъулеб заман буго гьеб. ШайтӀанги гьеб гӀужалда инсанасда аскӀоб бищунго цӀакъ гӀагарлъула, бищунго тӀаделъула гьесде шайтӀанги. Дир нафс кодосев Аллагьас хӀаги абун гьедулев вуго Бичасул авараг. Малакул мавт вихьи азарцӀул хвачин кьабиялдасанги захӀматаб буго чиясе. Ва малакул мавт аскӀов вачӀун вихьараб мехалъ, щиб хӀал гъосул, кинаб хисичӀого вукӀине гъов, гъодина гъосда аскӀор гъодинал жал гьарейилан рицин малъулеб буго нилъеда гъоб. Гьединго абулеб жо Аллагьас, дир нафс кодосев Аллагьас хӀаги, инсанасул рухӀ бахъуларо, цо-цоккун гьесул лага унтичӀого абунги. Гьедин захӀмат гьабулила гъов чиясе. Абу буго Абу НугӀманица бицараб хӀадисалда. Холев чиясда ла илагьа иллаллагь абизе ракӀалде щвезабулев чи вукӀине суннатаги буго, варис гурев, тушманги гурев, хӀасадалъул агьлуги гьечӀев чи. Щайин абунани, холев чиясда ракӀалда ккечӀого букӀине, гьасие жив хехго хвезе бокьун бугилан абун. Гьел лъабалго гуронани, гьесда аскӀор ратичӀонани, варисас ракӀалде щвезабила. Варисазда гьоркьовги бищун гурхӀулев ос ракӀалде щвезабила. Варисаби гьечӀого, тушманги хӀасад бугев чи ватананиги, хӀасад бугев чияс ракӀалде щвезабила. Щайин абунани, хӀасад бугев чиясул зарал тушманасул заралалдасанги дагьаб кколелъул. Гьедин хъвалеб буго Шабрамуси абулеб тӀехьалдаги. Гьеб калима ракӀалде щвезабизеги ккола цӀакъ гурхӀун, гӀодор риччан, дуца абиян досде амру гьабичӀого, нилъецаго такрар гьабун, досдего цо гъосул кӀвар инабун гъоб калимаялда гьедин гьабила. Бушрал калималда хъвалеб буго, холесда аскӀоб ракӀалде щвеялъе цин цо нухалъ абила ла илагьа иллаллагь абун. Гьес гьеб абичӀонани, гьоркьоб заманги биччан хадубги такрар гьабила. Гьес абунани, кӀиабизеги гьесда цебе такрар гьабиларо. Гьеб абун хадусала цоги калимаги гьев кӀалъазавиларо. КӀалъанани нагагь, цоги калималъун кӀалъазавунани, кӀалъанани цоги нухалъги гъос абулищани гӀенеккун чӀела, абичӀунани цоги нухалъги ракӀалде щвезавила гъос абизегӀан. Мурад щиб бугеб? Гьесул ахирисеб калима ла илагьа иллаллагь букӀин буго. КьучӀаб хӀадисалда бугелъул, жиндир ахирисеб калам ла илагьа иллаллагь абун хварав чи алжаналъуве уна абун. Холев чиясе лъим къулчӀизабиялъул баянги. РухӀ бахъулев чиясда лъим къулчӀизабизеги суннатаб буго. РухӀ бахъиялъул хӀал щвараб мехалъ гьев къечолелъул, холеб мехалъ гьев шайтӀаналъ мекъса ккезавичӀого вукӀине. Гьедин хӀинкъиги буго ккезавиялда, гьесие лъим кьейин абулеб буго, суннатаб буго лъим кьезе. ХӀадисалда буго, шайтӀан гьуинаб лъимги босун бачӀунила холев чиясда аскӀобе ва гьелъ абулила, дун гуронани магӀбуд, лагълъи гьабизе жо гьечӀинан абун абейин абун, дица дуе гьаб лъим кьела абун, гьедин бачӀунила гъоб. РухӀ бахъулев чиясда лъим къулчӀизабизеги суннатлъула, гьев лъеде хӀажалъиялъул гӀаламатал загьирлъун гьечӀонаниги. Амма гӀаламатал загьирлъун ругонани, гьесда лъим гьекъезе, лъим кьезе тӀадаб буго. Гьедин хъвалеб буго Нигьаят абураб тӀехьалдаги. РухӀ бахъулеб гӀужалъ Ясин ва РагӀд абураб суратал цӀалиялъул хӀикматалсан. РухӀ бахъулев чиясда аскӀоб тӀатун Ясин цӀализеги суннатлъула. Балъго суратул РагӀдги цӀализе суннатлъула. Ясин цӀалиялъул хӀикмат, гьесда Ясиналда жанир рехсарал къиямасеб къоялъ тӀаде рахъине гьариялъулги, гьенир ругел ахӀвалалги ракӀалде щвезе гьари буго. Суратул РагӀд цӀалиялъул хӀикмат, рухӀ бахъи бигьа гьаби буго. Холев чиясда аскӀов гьеб кӀиябго сурат цӀаланани, гьев чи лъедаса къеч буссун хола, гьедин хабалъеги лъугьунаян абун аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьеб суратул РагӀд цояб тӀатун цӀализаби, цояб балъго цӀализабиялъул хӀикматалсан буго, гъоб суратул Ясин рагӀизабун цӀалила, кинаб цӀалила абунаниха цебе, суратул Ясин цӀалила лъаялда гӀакълуялда вугев чи вугонани. Гъосда бичӀчӀизе букӀине, лъай гӀакълуялда гьечӀев чи ватани, гъосда аскӀоб суратул РагӀдги цӀалила абун абулеб буго. Гьаб къажа къастана метер мичиналъица хварав чи хвараб мехалъ гьесда аскӀор гьаризе кколел жалазул. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.